Karbi Anglong Singing Star dun po. Wohoho. Ha? Ai, ketong hose. Oh, hello. Eh, chai lo kahan nangke? Ai, Karbi Anglong Singing Star dun de ma. Ne chesik longle yo ketang bu. Ne ta chesik lo he, seta postpone det hati ko. Ha? Postpone det? Oh, postpone det hu. Pi pulo ko? Coronavirus pulo. Ai, laso corona. Mentu lo do thi kende. Chinine, April along si do-i bon. April ha? Tame date fix pelang, kosonsi ne he, chinine. April ta chinine la. April si kangpu le. Padu longledet tho. Chiklo jone. Ta, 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 chalo ta. Ka, chesik tang si. Yai! Oh. Yai! Ni kang o. Chesik ya tang da dam longle. Singing Star kelang ne pu an enjoy. Oi, vangloi ma. Oh, vangloi. Kachalo lang hala re. Ko laso corona le yo. Ekdom nohok ta bar le. Hala re le lake. Singing Star pini, Karbi Anglong Singing Star pini, kene lo mati. Grand finale lo ke. Kevang, kevang lo yo. Singing Star lo nang pusi pen bang nang pu sem sem chingthang nang pu masi ne pen bang sem chingthang na yo. Ko, oh, postpone det pusi arjulo. Ke, hala, la coronavirus la parni si patu vesi ne ta WhatsApp along theklo. Hala, kopine, DC order pu la All India ta coronavirus aputhak apot la 1 month ke la chiklo jon ke ingkir chek pu he. Ta chok nangning chipoi nang nang ti. Mo dona ho. Dress kimi chenam longpo ke soda. Ai, lasi korte ingjir atum. Nanglitum manghu hak tahai. Karbi Anglong Singing Star postpone detlo. Sitame thangthe nangning oiri. Nanglitum puthot chetong thuloi, sitame la non March chiklo abangke coronavirus akeso pen ajok, lahai akeso dokok pen ajok, mo kasiksak dokok na pu masi hala All India anta kangkir dokok, lo charli kadokave college anta, alap lap pen lason program na pachingrum longpo ida, pachingrum longle pu jat lo he, mo inut pen inut chi-un-detji pu masi. Amatsi kapachere meklo lahai ilitum inglong aso aphan nangkajingso si, lason lo he ya. Amatsi thangthe chetong thulongji, Karbi Anglong Singing Star Season 2 grand finale, nanglitum thekpon thulongji la March chiklo la tang-et lote lahai kadokave pen pardet lo tangte, April achiklo pen abang nanglitum thekpon thulongji, news hai hai lo sitame thekpon thulongji lapen ilitum la Karbi Anglong Singing Star team do-an pen sitame puthot grand finale a-date ke-fix he aphan nanglitum aphan birta nangpale bomji. Karbi Anglong Singing Star pu Facebook page along ta do lapen YouTube along ta do lapen neli Christine Teron YouTube channel sitame bibomji ha. Lasi pini abangke avedetlo. Ingkir chek lo mo kaprek masi do po Karbi Anglong Singing Star grand finale ke lasi nangtum chonghong ingnon. Dei. Alright, bye bye. Thank you. Mo chetong na. Kardom.